Pini nelitum ladak 26 nong Duarbagori APHLC nanglitum media aphan nangkehang pen nanglitum ladak chorang thek pochurolo. Lasi nelitum isi pini lamthe kaningjeji ninghang do. Laso alam abangke nelitum Duarbagori APHLC puchot kali, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao along APHLC klembang atum an sitame laso alam abangke nelitum karjulong nang sitame nelitum ining chethang un-e labangke. Kopi pulo ma pulote alangli Mohon Sing Ronghang pusi pu, alangli nelitum APHLC aphan jumeme jununu nangkipu pule nelitum jongnam dia sita hingon. Athema alangli kipu lapu henlo, APHLC atum a-leader pen APHLC atum ke lam keme loklok si kethan. Kethan the ke komane latrine kedam tangho, mane lang chinglu tangho, mane pinangso keberap tangho, lahai an lo kethan the pusi alangli kaningje. Sitame lahai alam abangke nelitum ahok, APHLC atum ke lam ke akeme lok si nelitum ke kethan. Akehingno ke badu aphanta, Karbi aphanta nelitum thanponpe. Sitame alangli nangkejongdun ke lalo, APHLC a-leader atum ke lam keme loklok si kethan pusi kechiklo. Sitame bang aphan kangton loklok, kangki loklok pusi alangli nelitum APHLC aphan lam nang-arbok. Sitame nelitum kipudamji abangke lalo, ahok, alang kipu, alangli kipu ke lalo, comment along akeme isi sita ave pu. Lasi la ahok lo laso alam abangke, komane comment along APHLC amen chikrong pen, APHLC party chikrong pen, meme hingnono social media along akehingno tokdundet tahai. Sitame lake nelitum APHLC amonit pu nangli jongdam dak un-e. Athema ladak ke nangli arje theklongle. APHLC keklem abang kali ne kelang lo social media along. Lasi lason dak thaksi nelitum kedamtang sitame nelitum APHLC amen pen anong lo nangkejodun poisa tangka maha kerung pen danglo. Lason dopiklo APHLC amen ke-en pen, APHLC a-party ba klembang pu chikrong. Je a-secretary, a-president, a-central committee, LA along keklem abang pu lason chikrongpo, tangka kerung, RTI amen pen. Dopiklo. Laso ajoine si nelitum Central Committee along sitame lason tangka maha kerung, tak kerung group nelitum APHLC aphan nongno nangkejo dopik ajoine si Central Committee along sitame non abangke nelitum APHLC pen chiparailo je ladak Rajesh Tisso lapen ke Jeki Terang atum, latum a-seal stamp ave, depute tangka maha kerung pen ke nelitum APHLC aphan nongno nangjo nanglongle, ma mo non phit ke nelitum aphan lason nang akoi vanri pu Central Committee along sitame nelitum APHLC along kechingvai dolo. Lason nongno nangkejodun tap, APHLC a-party nangchikrongdun tap, APHLC amonit nangchikrongdun tap, lason pen nelitum a-party aphan nongno nangkejodun, lapen nelitum a-party aphan kevang jilang an sitame party along sitame nangkepingnodunji aphan nangbor-idun. Lasi nelitum hala sitame chingvai ponlo. Hei son dak thaksi non social media along pu sitame komane APHLC atum ma amen enpo social media along kalili kalanglang tok. Sita la me lake nelitum APHLC aphan nangkoi lapno. Pen nelitum APHLC amonit lo pu nangli kosonsi kejongdam. Nangli arje theklong ma theklongle. Lasi nangli lason alam kaningje APHLC atum ke bang aphan kangton kangki lok. Lasi nanglitum leader atum, nanglitum achamcha aphan lam chethan tha chepare tha pu, nelitum kosonsi kechethan pu, kosonsi chepare pu. Nelitum amu, nanglitum nangli amonit jongdak thek ma. APHLC amonit lo lake pu jongdak thek ma. Thekthe. Lake social media along ketok chot. Lasi hala ketok abang ta nelitum APHLC amonit lone, kali lone, kalang lone, nangli jongdam thipithe. Lasi nelitum amonit pu nangli lason kejongdam abang ke thekdak, amonit chinidak si nangli jongdam nangji. Lasi nelitum APHLC along keklem a-leader atum an ke, ba APHLC along keklem atum an ke, pini LA along puna